Ngathor khorumshim hili rāzang kahai nathum saikorali latluida ringkaphā zimiksho hiwui salam sādalei. Arui ngathor hi ina yanglaga Varivarāwui tui, thāda Israelnaobingwui khararchan eina kaphengrumngai chi kasāna. Khararchan hithāda avāva akhana awui naongarābing chili, ya inaongarā, ithum zingkum mava chākha shim mathākhameiya chili vāpamra, shim khamathā akha lokhuilaga chili vāpamhaora. Chiwuivang eina nathum acham phālu, kahāng nganālu, nathumwui lairik tamkhangayi ningsanglāk eina tamlu da avāva china hānghailaga, naongarāna ningchāngki kaji khamathā shim chili naongarāna ngareo khavai indoor game khalei, swimming pool khalei, langmeida chili naongarābingna ningchāngki kaji apong kayākha leida khalei shim chi avāvana ningchāngra kaji theida lokhui. Khaleilaga atam kashung eina naongarābingwui acham aram chi yanglaga avāva china shim chili mahongvāngaithumana. Chili vā, naongarābingwui acham aram chi yanglaga chili vākathui tharan athumwui mirin chi shuihaora da phaninga. Kha naongarābingna ashāvāna hānghaoda chili atam shunghaoda chili vāhaosa da rākahāng tharan chili avāvana hānga. Nathum shim chi ina lohaira, lomihaira, shim chili nathumwui ningkachāng darkar kasā katonga leihaira. Ina rao shanao akha, nathumwui vang yangsangmitheiki kaji mi akha nathumli ngasopam ngasakra, nathum chili vāpamlu, kha iva chili mavāmara. Shim khamathāna, athumwui ningkachāng leisera. Langmeida athumna yangsangmi khavaiya, sheba sāmi khavaiya shanao eina tangda, zāthan hangmi khavai rao eina tangda haimira chi sālala, naobing china avāva, ava avā mavāmara kaji tharan chili maringphāthuwa, mavāngaithuwa. Chiwui khararchan thākhameina Bible lila khayang tharan chili Israelnaobing eina Varivarāwui khararchan kapā samphanga. Exodus shongza 33 wui verses 1 to 6 chi pāshokngai. Shongza kapi kasang 33, tuiza 1wui eina thuilaga 6 eina tangda. Prohona Mosesli hānga, na kala nana Egypt ngaleiwui eina thanshok kahai mi saikora, ina Abrahamli, Isaacli kala Jacobli ngashitta, ina nawui naotumbingli mira kaji pam chiwui vang zatphokulu. Kala ina nathumwui mangāli kazingrao akha chihorāda, ina Canaannaobing, Amorbing, Hitnaobing, Periznaobing, Hivnaobing kala Jebusbingli kasamshokmihaora. Seina kala khuira khalong ngalei chili vālu, kha ina nathumli mangasosangmara. Maningakha nathum hānglala makakhuimi sāthuihaoda, ina nathumli shimān ngasakhaipaishina. Mibingna makaphā pao chi shālaga athum chapngachai, kala athum khipākha athumwui sāri khongnangbing mashaksāthuwa kaja Prohona Mosesli hānghairasai, Israelnaobingli hānglu, athum hānglala makakhuimi manga, ina nathumli hunkha ngasosangsi kaja, ina nathumli mutmihaipai. Chiwuivang eina nathumwui sāri khuishokhaida ina khi sāra kaji theikhuipaira. Chiwuivang eina Israelnaobingna Horeb phungreiwui eina thuida sāri khongnangbing khuishokser haowa. Khararchan hi lamhāngli Varivarāna Egyptwui eina thanshoklaga Promised Land ngashit kahaiya khuira eina seina khalonga ngalei chili thanvā khavai zatda khaleiya atam chili rākashoka khararchanna. Athang hāngkahai khararchan thāda, shim chili darkar kasā khamathā tarākha ningkachāng leisālala, Israelnaobingna ngalei kathuma Canaan khuira khalong apamna da Varivarana thanthok khavai, chili thansang khavai thanzatda leilaga in process chili mibing chiwui kahāng makhanganā chiwui vang eina Varivarana yanglaga, vālu, ina ngashit kahaiya Abrahamli, Isaacli, Jacobli mira kachi ngalei chili, ina kazingrao akha nathumli thanmayon ngasaklaga, nathumli ngalei chili vāzang ngasakra. Nathum sanglu, kha iva nathumli mangayursangmara. Ina hiwui khararchan hiwui eina machukkhangai tuipong hi divine withdrawal. Varivarana mai ngareithui kahai mirin kachi hi arui ngathor matuingai. Khararchan hili pāyanglaga, Israelnaobing hi Varivarawui ngashit kahaiya promised land chili vākhavai zatda leilaga, athumwui hāngkashi, athumwui ngakaikashi, stubborn kasā kayākha leihaoda, Varivarana shongfa tangkhai chiwui einava, I mavāluimara. Nathum sanghaolu, nathumwui vang ina ngalei chi mihaira. I ngasosangakha, nathumwui acham maram chi theilaga, nathum katongali ina sāshimit haipai. Chiwui vang eina nathum sanglu. Verse 3 chili, kha iva masangmara. Divine withdrawal kachiva, withdraws of his presence. Varivarana athumli ngayurkhami chi maleithuwa. Khiwuivang khala chilaga, athum hiva, "For you are a stiff-necked people." Stiff-necked kachi hiya hānglala makakhuiya, stubborn, wuklung marakang kahaiya, unwilling to change. Hi maphāmana, kaphāpa hi sāhaosa cho chisālala, shāshālala masāngai kaji, mangacheingai kaji, athumwuili chi leihaowa. Varivarana iva mangasosangmara, nathumli mangayurmara kaji tui chi shālaga, athum chapngachā haowa. Verse 4 chili, mibingna Varivarawui chānpao chi shālaga, athum chapngachā haowa. Athumna mathākhavai da earring sangda khalei, chā sangda khalei, shanaobingna kuisamli masüda khalei, mathākhavai kasang khongnang katonga chi raishokser haowa. Kaikhana phuhon kashan kachon eina tangda raishok haowa. Kaikhana zāda eina tangda mazāthuwa. Varivarana athumli mangasoluimara kaji pao chi shālaga, athum wuk khananglāk haowa, chapngachā haowa da hānga. Leikashiyabing hili divine withdrawal, Varivarana mai ngareithui kahai kaji hi khili kahāng khala jiakha, Varivarawui ngayurkhami shimān kahai, Varivarawui favor, Varivarana yangkhami tharan, ngahānkhangai tharan, ithum mirin sākapaina da. Varivarawui ngahānkhangai khuithui haora, healings. Varivarana mai ngareithui kahai tharanva, kazāt kazālala marairarluimana. Lingsanglala makharshokrarluimana, athei makazipkhuirarluimana, and protection, athumwui vang ngākmikhavai maleithumana. Khipā mameili, from individuals, communities, and for the nation. Varivarawui mai ngareithui kahai kaji hi, mi avavawui mirinlila mai ngareithui kahai. Community, iram khamlang hilila mai ngareithui kahai. As a whole nation, yur katonga hili Varivarana mai ngareithui kahai rāshokra. Varivarana mai ngareithui kahai tharan chili, ithumwui mirinli ngahānkhangai, Varivarawui sokhami maleithumana, raikhami maleithumana, mirinli lingkasang, yaokasang, khangarān katonga maungshungrarluimana, yuikashi yangkashiwui eina protection chi maleiluimana. Kala Varivarana mai ngareithui kahai kaji hi, God's, Varivarawui absence maningmana ji. Kha hiva temporary removal of his active intervention jida. Ithum preigahar mirin shimpānlaga, katonga preigaharli ava avāna, awo anina hi sālu, nani hi vālu da thangkachida ithum mahāngsangmana. Chithālala, marakhali preigaharli ngamuhaiakha, awo anina ya, hi maphāmana. Hi pācha agahara nawui yonda lei. Rihāva nawui chili chi yonda lei da hāngsangkhami. Kasā khalei tharan ngachonkhami kaji hi intervention da hi. Mirinli sakna haira, chot haira chitharanla, chikathā intervene sāmi khavai Varivarawui ngayurkhami chi maleiluimara. Israelnaobingna Varivarana athum mirinli intervene sākhami theilaga, athum ringphāda. Kha Varivarawui chi maleiluimara kaji tharan chili athum wukkhanang haowa. Ithumwui mirinli kathāda experience sāda leikhala? Nawui mirinlila, iwui mirinlila, Varivarawui tui chi shālaga, nawui shimkhurli aja eina thuida, ina mangayurmiluimara, masomiluimara, maraimiluimara, mangākmiluimara jishi kaja, ithum wuk makhanangnara do, mangachee kachangra do? Naona thangkhamang ava avā lui vāhaora kaji eina tangda, ila vāra da nao china ava avāli khangahom chi, leikashiwui vang, naowui kachihān chi ava avāli khaleiwui vang eina da. Varivarana athumli mangayurmimara kaji tharanlila, athum chiyākha chotda, athum chapngachai kajina. Khararchan hi continue sāda kaji eina, Mosesna Varivarali azing pākha chānmang ngazek haoda, ya, Varivara, nava lumashan katheiya Varivarana. Nawui naongarābing, nawui naongarābing chapngachālaga, wukkhananglāk eina khalei nana hokakhui maningmala? Varivarana kha malumashanmipaimarala da ana intercede sāi jida. Chieina Varivarana mayāmida, ina ngayursangra da azing chi pāda kha Varivarana mayāmilui. Kha chithālala, Israelnaobingwui khararchan hi pāda maman kaji eina, athumwui ngakai kashi, athumwui morei chiwui vang eina, Varivarana athumli latluida vāhorshoklui haowa. Varivarana athumli eina mai ngarei kathui chi leiluishita. Israel hi zatmamanlaga, chithāda wungram khani vākai haowa. Wungram khani, Northern Kingdom li Israel, Southern Kingdom li Judah da wungram khani shokkahaiwui thili, Northern Kingdom atungwui wungram pa chili, 2 King chapter 17 wui verse 18 chili, Varivarawui tuina hānga. Varivarana malungvātna haoda Israelwui eina awui ngayurkhami chi khuithui haowa, removed them from his presence. Varivarana athumli ngayurkhami chi khuithui haowa. Varivarana Judah mang chili ngayurmi haowa. Varivarawui ngayurkhami khuithuimi kahai chi hi athumna hāngkahai thāda, chingri kahai, healings, protection chi khuithuimi kahai tharan chili, Northern Kingdom li Assyrian bingna rātukhuilaga athum exile thuihaowa, zatthuihaowa. Khaleilaga Southern Kingdom, Judah lila, Varivarana athumlila, athumwui morei chiwui vang eina malungvātlaga, Ezekiel chapter 10 wui verses 18 to 19 chili hithāda kapihaiya, "The departure of the glory of the Lord from the temple in Jerusalem." Jerusalem temple wui eina Varivarawui tekhamatei chi thuihaowa jida. Varivarawui tekhamatei Jerusalem temple chili kapam tharan, mibing china ringphāya, chingri eina okthuingarumpaiya, mibing chiwui security chi mathālāksāya. Kha Jerusalem temple wui eina Varivarawui tekhamatei chi khuithui kahai tharan, athum hi Aham makakā shimkhur thāda khikha masārarthumana. Chiwuivang eina Southern Kingdom Judah lila Babylonbingna rātukthuihaowa. Varivarāwui presence khuithuimi kahai tharan, athumwui mirinla chi rāshokhaowa. New Testament li kharā tharan, Revelation chapter 3 wui verses 15 to 17 li, Laodicea wui church li Varivarāwui tuina hānga, O Laodicea wui church, O Vareshibing, nathum hi khalumkha khalumshi chi phānāra. Or maningakha khamakuikha khamakui sāshi chi phānāra. Kha nathum hiva khalumla maning, khamakuila maning, lumrasi eina leihaoda, nathumli iwui khamorwui eina machoshokhaora. Varivarāna, ina nathumli ngayurkhami chi khuithuihaora kaji Laodicea church lila rāhānghaida lei. Leikashiyabing, ithum ashangva mirin, Varivarāna mai ngareithui kahaiya yaruirin hi sākāluikida saklāka, sākhuishilāka, shimānpailāka. Iram Khamlang thāda community akha okthuida khalei hi, arui thāda khararnaobingna hiyo, ithum hi sāphalungra kho, o ithum hipa hi masāpaimana kajilala, Varivarāwui ngayurkhami chi leida leilakha eina tangdava, mibing chi phaptāpaira. Mibing chi kahāngla nganāra. Kha Varivarāwui ngayurkhami, Varivarāna mai ngareithui kahai tharanva, sākhui khavai khamashung apong chi theitheilala masākhui kapaiya atam chi rāki kajina. Varivarāwui mai ngareithui kahai kaji hi chili kahāngna. Aja ithumwui mirin, Tangkhul ithumwui mirin hi Israelnaobingli Varivarāna mai ngareithui kahaiya mirin thāda, ithum hila mirin hi ningraklāk eina okthuida lei. India hirikhali rai sāra da ngarānda khaleiya yur, aja Kuki kateowa yur hilila, ithum kathāda ngamura khala, kathāda rai sāra khala kaji matheila, pung ngapālāk eina leida lei, athumbing ithumpali rekreklaga. Laga ithum hina yur rekrekda khaleibing chili rai sāni kajiakha, ithum khalatta chei ngaroklaga, kali haophokra, kathāda sāvāra khala kaji ithum matheila, pung ngapālāk eina leida leida. Theikhavā mi, kathem thangkhamei mi kachungkha leida Tangkhulla. Kala hiwui vang eina, situation hiwui vang eina, ain kathembing kachungkha, ukils, intellectuals bing zanglaga meeting la tarākha shida sāhaira. Apong chi hi, hi, hi chi theilala masāshokrar kaji. Varivarāwui mai ngareithui kahai kha da khui kaji. Vareshi kathāna ithumbing ngakai ngaroklaga, ithum akha masākhui theila, leida khalei ithumwui lungli khokkha masākhangarok hi theilaga, hi maphāmana chang kaji theilaga, ithum Vareshi kathānabingna tarākha shida hotnāyanghaira da. Masākhuilu. Varivarāwui mai ngareithui kahai kha kaji phaninga. Varivarāna awui mai ngathum kahai tharan, ithumwui church hi masaihaora. Phasāwui ningkachāng china overtake sāhaora. Kala ithum kakai katek rāshokhaora. Varivarāwui mai ngathum kahai tharan. Hāngkahaiya atungbing hi ina community ashangva yur akhali Varivarāwui mai ngareithui kahai tharan, yur chi manganingrarmana. Varivarāwui mai ngareithui kahai tharan, kakai katek morei zakkashi chi theisālala mamashungkhuirarluimana kaji hi Varivarāwui tui hi eina ithumli phaningngasakda lei. Kakhaniya khanaowali, ithumwui personal life, mi avavawui mirinlila Varivarāna mai ngareithui kahai tharan, mirin kayākha sakkhala kaji Bible li hānghaida lei kho. Samsonwui mirinli chānjam sāda yangrumngai. Samson hi Nazarite, Nazarite bingwui tuingashit athumwui vow ngavai. Nazarite sāki kachibing hiya, athumva zamkhor mamangpaimana, suingasak kahaiya atheira, han kashakazā mazāpaimana, drakhā theira mamangpaimana, kathi angunli mavānganaipaimana. Ava avā thilala, chinaongarā thilala, kathi ngalemli mavāpampaimana. Kuisam machichāpaimana. Ain kachungkha lei. Nazarite akha sāki kaji mayonki kaji. Samsonna i Nazarite akha sāra da thuingasālaga, ala kuisamla machichāmana. Kashakazāla mazā mamangkhavai ala hotnai. Kha ana awui Nazarite vow chi kaikahaiwui vang eina, awui mirin Varivarana awui einala mai ngarei kathui chi rāshunghaowa. Awui khararchan chili Delilah kaho shanaopava china, api vākahaina awui kuisam chi chichāmihao. Thuimathuklaga yangkashibing rārāli kaji eina, awui ningliva athangwui kapang thāda yamshokshapra kaji a chungchusai. Kha a pangshap maleithumada tukhuihaowa. Judges chapter 16 wui 20 li pākha, "But he did not know that the Lord had departed from him." Prohona awui eina mai ngarei thuihaira kaji hi a matheithumana. Prohona awui eina mai ngarei thuikahai tharan, chiyākha kapinga, khipānakha matukhui kharara, mi thingthingna tukhuikhavai sāsālala, yuikashapa, sāthatkashapa Samson chi, Varivarana mai ngarei thuimi kahai thanghon einava, a khikha masārarthumana. Individual wui mirinli, ithum avāvawui mirinli, ringphālāk eina okthui kasā, Varivarawui pangshap haklāk eina chishin kasā, mayarong eina okthui kasā mirin, Varivarana mai ngarei thui thanghonva, ithum mirinlila chikathā ngarai kachā kachot chi rāra. Mi kachungkha Varivarana healing powers mi. Seihā sālaga kazāt raimi kashapa mi kachungkha ngavāsai, masingrar kaji, mashimān kahai. Varivarana talent khami, Varivarana chingri kahai khami apong kachungkha leikasā, Varivarana mai ngarei thui thanghonva shimān kahai kachungkha lei. Saulwui mirinla yangrumngai. Saulla Varivarana kapangkhuida, wungpamkhongli pangshap leilāk eina, awui sākhangai sāshapda, aming zatlāk eina leikasā awunga akhana. Saulwui khayon haklāk kahai khani lei. Chiya number one li, ana maphaphayā khangayi, masākhangayiya phakaphayā. Phakaphayāwui ot hiya marānbing, pāngmonbingwui otna. Kha ana, a khalattana burnt offering chi sālaga, Varivarawui ain chi violate sāhaowa. Kakhaneli, Varivarana Amalekites bingli sāthatser haolu, sāshimānser haolu, khipālakha mataipaimara, mikumo ranu, shakei ranu, sāshimānthumra. Rai vātālaga yuihaowa, Amalekites bingwui awunga Agagli tuk, kharing eina tukunghao. Shakei zakkashibing chi sāthathailaga khamathā asā kakābing chi tukunghao. Varivarana nali kakaso chi chila kaji tharan, yo hiva iwui shipaibingna phaphayā khavai asā khamathā chi khuikaungna. Varivarana hānga, khamathā ot kasāliva kahāng khanganāna maphāmeimala? Phakaphayāliva kahāng khanganāna maphāmeimala? Maram khani, maram khanini hili, Saulwui maram khanini hi phakaphayā zangserda. Number one chila rai masāranglakha, pāngmonpana rāphaphayāmiki kaji hi ana phaphayā thuihao. Kakhanipalila sāthathaolu kaji tharan chili hiya phaphayā khavaina. Phaphayā khavaiwui aming eina ana masāthatla tukunghao. Ithumwui mirin, kathāna ngalei khamunga, kachikathā mibingna dharmawui aming eina awui ningkachāng ot sākazatabing, dharmawui aming eina yaruiwui favor phākazatbing thāda Saulwui mirinla chi rāshokhaoda. Achonthang ithum Hongpeiwui otshot chili yanglaga, yaruina hiyākha khon zālaga pukhangapā atam chili, kathānabing, ithum yurwui kathānabingna shokda khalei, kathāna akhana awui statement shok kapishokka, Varivarāwui ming singda i matheimana, i mazangmana jihao. Kathāna akhapana khala Varivarāwui ming singda kahāngna, hili i mazangmana. Yurwui kathāna katonga Varivarāwui ming singlaga i matheimana, i mazangmana chiserhao. Khipāli hāngsi to? Awunga Saul hila Varivarāwui aming eina awui ningkachāng chi phukaphayā ot sākhaninglaga atongzākhavai ot kasā sāsai. Chiwuivang eina Varivarāna nawui wungram kongluihaora. 1 Samuel chapter 16 wui verse 14 chili, Prohowui manglā chi awui eina khuithuimi kahai tharan, Varivarāna awui eina mai ngareithuimi kahai tharan, evil spirit, makaphā manglā chi rālaga Saul awungali singkharak haowa. Awunga Saulli Varivarāwui Manglā Kathara khuithuimihailaga, manglā makathara rākazang tharanva, ali singkharaklaga kapila mapipaithumana, kapamla mapampaithumana. Chiwuivang eina Davidna rālaga, tingteila rākhongmilaga, music rākhongmilaga, Davidli ringphāngasaka kaji khararchan ithumna kapā samphanga. Leikashiyabing, Varivarāwui ngayurkhami ithum individual wui mirinlila hi shimānpailāk, shokpailāk ko. Varivarāna nawui mirin, iwui mirinli intervene masāmi thanghonva, Saulwui ningkharak thāda, Samsonwui pangshap makhalei thāda, ithum mirinli rāra. Chiwuivang Israelnaobingna chapkhangachā chi chiwuivang sāsā ko. Davidna Psalm 51 verse 11 li morei sākahai tharan, ana ngacheemeikapta, wukkhanangmeikapta Varivarāli kapo chi khi do? Verse 11 chili, Psalm number 51 wui verse 11 chili, Davidna Varivarāli plead sāi, chiya, "Do not cast me away from your presence." Nawui eina ili mahorshokmihaialu. "And do not take away your Holy Spirit." Manglā Kathara chi iwui eina makhuithuimihaialu. Davidna thei. Varivarāna iwui eina mai ngareithui thanghon, Varivarāwui Manglā Kathara chi iwui eina thuithanghonva, i hi Saulwui thāda chothaora, ningrākhaora, mirin hi shipsāhaora chiwuivang, ana awui morei sākahai chiwuivang wukkhanangmeithuida, sakmeithuida, ana Varivarāli plea kasā chiya, Manglā Kathara iwui eina makhuithuimihaialu. Leikashiyabing, New Testament li Manglā Kathara china Jishu Khristana hānga, okathui katang eina tangda ina nathumli ngayurmira. Varivarāna ithumli mahorhaila ngayurmisālapai. Kha ngayurmisālala intervene masāmi thanghonva, nawui mirin, iwui mirinla shipkasā chili zangra. Varivarāwui withdraw sākahai tharan chili, awui ngahānkhangai, awui raikhami, awui protection from individuals, communities and nation wui eina ithum chi rāpai. Aja ithum kathāli, hiwui symptom bing hi ithumwui church ashangvali, individually leikha maleikhala? Three important implications chiya. Number one li, Varivarāna Israelnaobingli, nathumli i mangayursangluimara, nathumwui eina i mai ngareithuihaora kajipava, ina ngayurkhamiwui importance chi Varivarāna Israelnaobingli theikhuingasakngai. Varivarāna ngayurkhami importance chi theikhuingasakngai. Kakhaneli, Varivarāna mangayurmi thanghon, he mikumo, Varivarana mangayurmithang hon he Israelnaobing, nathum mirin khi sāvaira khala, khangazan kasak chi theingasakngai. Varivarana mai ngareithuimi kahai china khi theingasakngai khala jiakha, Varivarana athum moreiwui eina ning ngateilaga Varivarana hanungngasak khangaina. Shitkasangabing, ithum saikorali Varivarawui tui hi eina examine sāngasaklaga, ithum mirin Varivarawui malung vātkapaiya mirinli ringsākha, Varivaranala Israelnaobingli withdraw sākahai, Samsonwui eina kala Saulwui eina withdraw sākahai thāda, nawui mirin, iwui mirinli marāranglakha, ithum mirin shongfa phākhuisa. Mirin Varivarana mai ngareithui kahai, Varivara makazanga mirin hiya shipsālāka. Billy Grahamna hānga, "Life without God is like an unsharpened pencil. It has no point." Varivara makazanga mirin chiya pencil na chisālala, makapi kapaiya, mayutrang kaji pencil kathāna. Varivarana awui mai ngareithui kahai tharan, awui tekhamatei chi church wui eina, family wui eina, individual wui eina khuikahai tharan, ithumwui ot kasāli sokhami shimānhaora, raikhami healing shimānhaora, chingri kahai chi khuithuihaora. Varivarana mai ngareithui kahai tharan, ngalei chi suffer sāra, famine, zat katang, outbreak of deadly disease, kazāt kashi, kala corruption mataisanghaora, Varivarana mai ngareithui kahai tharan chili. Dwight L. Moodyna hānga, chiya Mosesna zingkum 40 awungawui palace, tekhamateiya shim chili pamlaga chukmachiya chiya, he was somebody. Awungawui tola shim chili pamlaga ila mi akhana da phaninglaga pamsai. Chiwui eina shokluilaga lamhāngli yaohomda zingkum 40, another 40 years ana yaohomlaga zatda khi tamkhui khala jilaga, he was nobody. Khipākha maningmana da tamkhui. Finally, chiwui vang eina another 40 years hi ana Israelnaobingli thānlaga Varivarawui otram khangatha tharan chili, ana khi chukmaja khala jiakha, a nobody with God can be a somebody. Khipākha makhaninga mipā chi Varivarawui mangāliva kachikathā mi akha ngasāhaowa. Varivarawui presence, Varivarana ngayurmida leilakha eina tangdava, khikha makhaninga i chila kachikathā mi akha ngasāpaiya. Ithum chiwui vang eina, aja ngathor divine withdrawal kaji hi, Varivarana mai ngareithui kahaiya mirin kaji hi, ashangvawui mirinlila saklāka, chotlāka, individual mirinlila chotlāka. Ithum Varivarana mai mangareithui khavai, Varivarawui kahāng nganālaga, awui sāngasak ngaiya mirin chili okthui khavai sāsa, pangshap khaleiya mirin chi ithumwui ngasāsa, Varena somiranu.